Les Kurbas mirasınıñ ğayrıdan tiklenmesi, rejissör Verliana Tkaç ve Amerika Birleşken Devletlerinden Yara art-gruppası ukrain avangardist rejissöriniñ icadı aqqında leyhanı taqdim etti. Stalin repressiyaları vaqtında onıñ aman-aman bütün işleri yoq etilgen edi. Dünya teatr sanasına onıñ issesini köstermek içün tedqiqatçılar foto, taslaq ve hatıralar boyunca Kurbas Harkivde sergisini topladı. Fezaiy dekoratsiyalar, mücerret balet aktörlarınıñ rolleri ile bağlı deñevler. Keçken asırnıñ yigirminci seneleri ukrain rejissörı Les Kurbas teatr aqqındaki tasavvurnı deñiştirecek oldı. Sanalaştıruvları içün yañı ifade vastalarını qıdıra ve adetlerni boza edi. O, rejissör olaraq dünya teatr añlamında beñzersiz adımlarnı atqan edi. Öz işlerinde areketlerden faydalana edi, misal içün, Gaz spektaklinde pek meraqlı. Birinci olaraq teatr sanalaştıruvına filmni kirsetken edi, bunı insanlarnıñ tüşüncelerini añlatmaq içün yapqan edi. Ve aynı böyle acayip şekilde o, aktörlarnıñ çevirilmesini köstere. Kurbasnıñ ve onıñ Berezil teatriniñ üslübi yañıdan zere-zere qurula. Mirası tamamınen sovet akimiyeti tarafından yoq etildi deseñ olur. Gaz spektakli vaqtında sanada olğan adiselerni leyha tesisçileri Nyu-York müzeyinde saqlanıp qalğan fotoresim boyunca alıp oldı. Fotoda Kurbasnıñ aktörlarnıñ areketleri ile zavoddaki patlavnı aks etkeni oq işaretlerinen kösterilgen. Adet üzre teatrde insanlarnıñ ayatı kösterile, mında ise aktörlar maşnalarğa çevirile, soñra ise zavodnıñ patlamasına. O vaqıttaki eñ meraqlı usullardan biridir. Hatıra, ses yazıları ve vesiqalarnı tedqiqatçılar yıllarnen toplay, kiyim renklerini qara-beyaz fotoresimlerge köre belgileyler, kül tüsniñ angi çeşiti çıqış variantına kelişkenini qıyaslasap. Dekoratsiyalarnıñ ğayrıdan cıyılması içün qurbaşınaslar buña Stsenografiya dey yarım yıl kerek oldı. Mı namagalısya vıkoristovuvatı ti metodı i ti. Biz o vaqıtta qullanılğan usul ve körülme tilini qullanmağa tırıştıq, fotoresimlerden añlaşılğan şeylerni. Ve er kün maden ile çalışqan müendis ve tehnikler ile qonuşa edik, olar bizge bazı bir qısımlarnı qarane ete edi. Biz de olardan işimizde faydalana edik. Yigirminci seneleri soñunda ukrain müzikalı nasıl olğanını Allo na volne 477 spektakli aqqında saqlanıp kelgen malümatqa köre tasavvur etmege mümkün. Leyha müellifi Harkovnıñ caz gimni ile parituranı, libretto ve sanalaştıruv qısımları ile bir qaç fotoresim taptı. Це було щось. Це було направду щось. Такого іншого. Acayip bir şey edi, sabıq Sovet Birliginde buña beñzegen sanalaştıruv yoq edi. Bu stsenografiya Kurbasnıñ Harkiv aqqındaki icadınıñ esas noqtasıdır, o ğayet zemaneviydir. Berezilniñ Harkiv zamanını tenqitçiler eñ parlaq devir olaraq tanıy. Bugün Kurbas Harkivde sergisiniñ negizi olğan Allo na volne 477, Narodnıy malahi ve Mı na Mozaylo spektakleri 90 yıl soñra da yañılıqçıqlardır. Avangardizm, ekspressionizm, neobarokko temsilciligi, bütün bu yönelişlerni Les Kurbas mında, Harkiv sanasında aça. Ukrainanıñ o vaqıttaki paytahtına Berezil 1926 senesi köçti ve 33 senesine qadar reberi kontrinqilâbiy faaliyet, milletçilik ve spektaklleriniñ toplulıqlarğa irişimsizliginde qabaatlanılğanına qadar anda çalıştı. Bugün Berezil serlevası Şevçenko adına teatriniñ küçük sanasınıñ serlevası olğan. Yevgeniya Burda, Pötr Galka, UATV.